Oke, hari ini saya akan membuat tutorial bagaimana cara membuka konektor cas dengan mudah dengan menggunakan alat ini. Ya, ini namanya alat fast soldering tool atau penjepit konektor cas. Ya, langsung saja kita eksekusi. Yang perlu kita siapkan adalah plug dan alat ini, dan menggunakan blower atau solder uap. Oke, langsung saja kita letakkan dulu plug di konektor casnya. Oke, lalu kita masukkan alatnya ini ke konektor cas. Nah, untuk ininya, untuk PCB-nya kita ganjal dengan sesuatu yang benda yang berat. Seperti ini juga bisa, agar dia tidak lari-lari. Ini mungkin kurang berat. Oke, mungkin sudah cukup. Langsung saja kita panaskan solder uapnya. Kita putar-putar. Kita goyang sedikit konektornya. Mungkin belum panas. Ya, sudah lepas. Ya, mungkin cara ini simple ya. Ya, mungkin sampai di sini saja tutorialnya. Sampai jumpa.